Boil. Chalani hai. Hello guys, hingka haino hai lamsugo norokno tei waisa ani YouTube channel o. Hingke bahai tongmai norok kha khaio kaham no tongnai hinui, hingke chwngbo kaham no, hingke engko tini ni vlog hingke chwng hangrai ni bagwi tamo tamo khainai norokno jotono phunuknai, hingke chwng gilama kam khaina tongo tini hangrai ni bagwi. Hingke tamo tamo kam khainai norokno jotono joto phunuknai, hingke norok kisa choya sak nai tongdi. Thoi start khaigana hingke tabuk khe ang lama o hingke ani ma Dumbur o thana naio ayang engko phaiching engko o Dumbur ayang phaiching tamo kamung. Bo jaga jani se waisa phano ma thangya hwnkhe borok khe thana naio daduni engko twlangwi bekereng twlangwi bekereng khibina bagwi hingke obo norokno phunuknai hingke er pore hingke chwng tamo tamo khai joto phunuknai hingke norok nai tongdi choya sak thoi start khaigana. Hingke mano lama gosa telang rwna thang tongo chwng tabok mani ulo. Gari khe o kuphur cha tongnai jaga. Thanchi, thanchi. Bini naising tongdong. Oma, borok chumui thanai. Pola, pola. Jampa dui pola, ritarak polang nei. Wanjwng marok sari kante hai ple. Tini khai boil, boil sak. Tini khai boil sak chanai. Boil. Pata kopi boil, belai pata boil. Dalo mwnwi takhe mui boksanai phanok bai sobai. Ani bai ni parcel phaimani obo khulugwi nailaio. Hingke obo se kolokma ulo khulugwi naima se. O ma, aswk goja chalani hai. Buri ni se. Ibile boil. Kya sasa. Ai kamang hin tongo. Kya sasa se jang kha. Boil chana chalai. Mutu pekha. Nwng chai laru. Ai mama tasa mosok. Khai kamrok paibai dibor ni mui songna nai tongo. Mulai baja khaina naio mulai. Iko akran rwi, iko thok khe boksajak. Thok khe munkha tabuk. Sarini time wngkha hwnkhe tabuk khe khum swnam lai tongo, khum nokhla o khum swnamo ani bahanok. Hwnkhe norok nai tongdi khum rok swnammani bai bai khe swnamnai. Ei, takhai mama. Salam bai khe wngkha ang tongkha. Norok no naithokjakha comment khe sadi, like khaidi, share khaidi. Tini hwnkhe wak bahan bai aa songnai. Yang hwnkhe aa baja khaina bagwi bwtwi, thok bwsaka karai bai thok rwui rwkha. Yang hwnkhe gas toi phaijak, oboni bagwi gas bai maming songo. Baja khe o thapago bo, thapago khe mangso boksa.